Eesti riiki. Et üles on meil päevast elust olnud. Enamus on, et laiku tuleb tagasi ja võidab, mis ta oli kooli. No riigiliselt oli kõik korrekt. Ja... Vaata, kas te ei panusti seda iluse piire lõppu täima? Jõuame või? 2,5 tundi on aega. Kuulge, kes tahtis joodi ja kes tahab mastiti? Tuleb kohe poodi minna. Joodi? Jah, siin üks seltskond ei saa maast joodi ja hakkavad valged samasugused nagu teil. Aha, valgust joodi ma mõtlen. Alaldamist joodi, neid on. Keegi ei taha, siis ei lähe ka. Oota kohe. Aga valgust joodi, ei tea. Tänjalt selle joodi valgust. Thank you.